disiapin aja dah. Ya kalau ada ini biar aja kita lari-lari ya coba sih enggak ada latihannya terus kalau ada gimana ada yang lagunya dapat besok siapa ya siap besok ya takut salah juga ya kalau di Beatles udah ganti ini kan gereja di Beatles ya iya oh di klub itu sih udah di Beatles kamu kan mudanya udah alfabet sampai mamamu hadiahnya dikasih lagi ini lah kamu baru kan sampai dibagi salam sebelum nikah kalau bumerang bosnya ya kita harus jalan yang kemarin harusnya jalan yang kemarin karena kan kita kalau di malam suka ada ya kan Shalom. Horas madihita saluna. Adorak sota mulai, adong tambahan sautik di acara nomor 14 habis diting pas ataiman non tukor Efesus. Atong tapasada maruhata, tapahoma, tapuk kama perminggota, marede mahita sebuke de nomor 520 sada, ayat sada 2 dohot tolu. Salam ni jauh-jauh bahasa sunyi
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Iko songonido hatakku, dang ruar sian pamangakku, dang mulak buti tuau, ikon bahenon na do lomoni rohaku, jala ikon majadi do ubahen na hutongos. O surehamu akan na mauas, Roma hamu tuaek, jala hamu akan na somar hepeng, Roma hamu manuhor dohot mangaton, say Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unak pola marhepeng manang marpanuhor. Saya lului majahoba bisa terbahet dope jupang ibana. Jo hamu ma ibana bisa jonok dope ibana. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hupang ido hami tuho say lehon matuhami tod dini hasit tongad dohot dame asa takas huboto hami na salomon ni roham jalau rupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu mapatik ni debata imana tersurat di Yohanes 10 ayat 35. Apalasianon ma tadaun ni halak saluhutna hamu sisi aku molo masih haholongan hamu atong rak mangidohom mahita mangulahom bartu patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na bartu patik ni. Amen. Asiro
dosa tai martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulah hami marhitesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakkatayon nami nasoture. Rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni rohanami. Na tamas itu tudoh hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodim perbadia turohanami be. Asa tarbain hami manguloiho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat hami tong hanguluan nasora suda. Na pinar bagabagam. Diakan aporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata tarengok tu hasisan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bait tu hita hobar tuak ka dosata. Jala dang di balosot tu hita hobar tuak ka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah. Diakkan namak kabiari ibana. Hasangapon mandi debatana di gijang. Amin. Epistel di parminggota sadarion imana tarsurat di 5 Musa onom mamuka sian ayat sada saat rodi ayat sia 5 Musa onom ayat sada saat rodi ayat sia tajahama responsoria
si paingot mangarado ti biar dohot holong tu debata alai oddo tona aturan dohot akka nauk tinonahon ni Jahoba debata munai wada honoto tuhamu asa ulah honon muna di tano sisoluhon munai dung taripar hamu tusi. Atong tangihon mai ale Israel jalari koti mangulahon akai asa marhasonangan ho jala asalam torop situ tuhamu songon nauk pinarbaga-baga ni Jahoba debata diaka opum tuho di tanah habauran ni susu dohot situak ni loba. Jalai kon haholonganmu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gogom. Jalai ko gogomu mangajarhon akai tuaka anakmu jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabung manang mardalani ho di perdalanan manang lau modop peho nang dung hehe muse. Jala ekos surat tononmu akai tutohang ni jabung dohot tu pangumbanganmu ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin.
tidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak ko ni dong atta sa porsiaw disadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa nato mapalangi dohot tanah au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai di mana tinubuhon ni si Maria agabe-gabean si Anton di perbadia andorang suagu buat ido tuhata nato maun na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal lo ibana di hau pinaksila na tuat tuban watoro dong ditanam na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik surgo lahudul siamun de pata Jehovah amanai pargogo nasu hatu dosani disiba ibana dan mamulak sogotu tanon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsia di ton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan nabadia do di hasesani dosa do dihatai namandok mulak mangulu sogot di daging halak nang mate dohot di hangoluan nasura sudah amin.
Tikting di minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Tanggal 3 November 2024. Aparjolo goar ni minggu. Goar di minggu ta sadarion ima minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Dohot tema maka holongi Tuhan debata dohot dongan jolma. Napa duahon dana na sorang. Di hari Rabu tanggal 30 Oktober 2024 di basa-basa hotuatta do dana bawa di keluarga ni amata galetong siaturi inata satia maduma burumanurung ruas ni huriatta nir sadawalu 55 nasian wik Judea. Hipasdo dak danahi nang natorasna. Napatuluhon nanaeng marbagas a tikting paduahon. Naeng masjalo pasu-pasu parbogaso ma yo mawa a Kurniawan Telambanua. Ruas ni HKBP Depok Sada anak ni amata Mayor Charles H. Talambanua tubuh ni inata Kus Yulianawati. Dohot oroana Dania Erpina Boru Manurung. Boru ni amata Selamat Manurung. Tubuh ni inata Sonti Boru Sitorus. Ruas ni HKBP Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 9 November 2024 di HKBP Depok Sada. B. Tikting Parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbogaso ma Yohanes Repa Sigalingging. Anak ni amata situa sumihar saur hasudungan galingging. Tubuh ni inata Mariasi Dormauli Borusiahaan. Ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Week Philadelphia. Dohot oroana Dwi Lestarida Borusianturi. Boru ni amata Hulman Sianturi. Tubuh ni inata Yulastri. Ruas ni GPIB Agape Cibubur. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 di GPIB Agape Cibubur. Napaupaton Barita Habot Niroha. Nah di hari Jumat tanggal 31 Oktober 2024 nunga jumolo maruju ngolu inata Nyonya Sitompul Elmas Natiar Buruhas Sibuan, umur 83 tahun, ruas ni Huriatta, nir 24, nasian Wek Antioquia. Tu udian di hari Sabtu tanggal 2 November 2024 di TPU Kalimulia Sada. Tubimu ma tarapul keluarga natina dikosa. 5. Hasil pesta Gotilon do tahun Oikumene inklusif HKBP Depok Sada tahun 2024. Laporan hasil pesta Gotilon do tahun Oikumene inklusif Boima Idaota di warta cetak manang warta elektronik na pinaradini Huriatta. Na paonopon Pesta Parehon Ama HKBP Depok Sada. Di hari Minggu 17 November 2024 di Parmingguan Arian pukul 10 patu paon nado Pesta Parehon Ama HKBP Depok Sada maringanan di gereja. Napa pituhon mangibati huria. Di hari sadarion Minggu 3 November 2024 borhaddo punguan innahana mangibati ruas huhut maddohoti parmingguan na di HKBP Petojo. Resort Petojo
na niuluhon niya matapadita Jackson Sirait, Rapdohot, Paniroy, Seksi Perempuan. Pawaluhon, laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan di Huriata di Bagasan Mingguon, Boima Idaota, marhitel layar multimedia. Dan siap dope multimedia teh. Panitia pembangunan Pasaton, Mauliate Huhut, Manosoi Tuganub Ruas, asa Pasaton guguan Totok Ripe, doh janji iman tu pembangunan marhite situawik pertanggiangan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite namar gugu ganub ruas di Huriatya boi marture pardalanan ni pembangunan ni napasiahon tikting naso jinahon dot barita perhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huria marhite weawik partang yang atabi. Songoni matik ting masa di Huriata di Bagasan Mingguon, saya di pasu-pasu tuat tamai tau sangap di warna.
Dami ni di batana sumurun sian saluhu rohan, imana mga ramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhna. Dihamuna do nga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hata ni debata dihita di mingguta pa 27 dung Trinitatis. Natar surat di buku Evangelium Markus bidu 12 ayat 20 satu ayat 34. Tangi hok kamu ma hatani debata. Patik rayeng na dibigi siboto surat sahalak do nasida nama selusani. Gabi Roma ibana jumonok dung ditada dengan ni alus ni Jesus disukum maibana. Dia do patik no mangat sian patiki sudena. Dia lu si Jesus maibana di dokma. Odo patik no mangat tangihon ma ali Israel. Tuhan sasadasado, Tuhan debatatai. Jala haholongamu do Tuhan debatam, sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, sian nasa roham, dohot sian nasa gugum. Ia patik paiduana oddo. Haholongamu dodongam mi songod dirim. Patik no mangat sian nadui dang adong. Jadi didok siboto surati matu ibana. Tikos do didok ho guru. Hobar tu hasitongan. Sadado di bata. Jala dang adong na asing dukon ni ibana. Jala makaholongi ibana sian nasa ate-ate, sian nasa roha, doh sian nasa gugu. Makaholongi dongan songod diri niba, umanga doi. Sian saluhut akapelian si tutungon nang pelian na asing pe. Dung dibagi Jesus patas na maralus nin na mamadu ibana. Dang sadia daho sian harajaon ni dibata. Ola ni i dangadong be nahum roha pasuku-suku ibana. Ido sahakna. Urian itu hatta na hinakolongan di bagasan Jesus Kristus. Adong masada tokoh na luar biasa madok dido ibana ma songono dalam tulisannya. Tidak ada kesulitan yang tidak dapat dikalahkan oleh kasih. Tidak ada penyakit yang tidak dapat disembuhkan oleh kasih. Dan kita akan menjadi makhluk yang paling berbahagia dan makhluk yang paling kuat jika hidup dalam kasih. Ima didok amata Emen Fox dalam bukunya. Ternyata bahwa kekuatan manusia ternyata ima sudah di bagasan ngoluon sederhana kiat dong. Dan ngadong kesusahan, dan ngadong kamaolon. Jika manusia sudah hidup di dalam kasih, molonunga mangulu kita di bagasan Allah. Alanina bakadonga saha porsiaon narodo sada siboto surat manukun tu Tuhan Yesus. Dan apala binoto rupani suku-suku naon
suku-suku na menjibak don, manang suku-suku na berpura-pura don, manang suku-suku na mangu junior dangapala binoto rupani alai suku-suku ni si boto surati na Roma dapoto Tuhan Yesus Kristus. Dia do umangat sian sudi patik na adongi ala adong patik di tonga-tonga ni bangsoi 300 630 sia patik songon ojahan songon nama ngaturhon songon nagabi uhum di tonga-tonga ni bangsoi sian 630 siai rodo Tuhan Yesus Kristus madok di suku-suku di dialus nama saya bagak rupani odo di leho Tuhan Yesus Kristus menjadi standar nagabe songon ojahan pundasi ni halak naporsea pundasi ni jolmai sian 630 sia patiki didok Tuhan Yesus ma ido tema ni mingguta sadarion rahmat jaha maju hita di tema ni mingguta sada 2 tolu ima Oma ojahat jala oma sian ilude isi na mangat sia sude patik na adong aka aturan doho aka rambu na adong di portibion dido Tuhan Yesus Kristus nagabi songon ojahan pundasi na mangat sia sude na adong patik na adong di portibion ima makkaholongi hakkaholongi Tuhan debata dohot dongajol mengasihi Tuhan dan juga ima sesama manusia. Alani da bakadong sahapor siaw na parjolo ima didok hola dua do na mga sian salut ima kunci menjadi dasar orang percaya na parjolo na kangani kasihilah Tuhan Allah. Haholongi ma debata molo didok nakangani di 5 Musa bidu onomi ia tona ni debata ia aturan ni debata ia uhum ni debata didok disi haholongi ma debata sian nasa gogom sian nasa pikiranmu sian nasa ate-atem sian nasa roham mengasihi Tuhan nama rojahan imana kengani sian nasa roha doho adonanaing dohonon ni si Musa di sini adonanaing dohonon ni Tuhan Yesus di so makaholongi debata ima asahibul rohatta asahibul ngoluta ido benedok si Paulusi di Kolose 3 ayat 2 tului di Kolose 3 ayat 20 maranga hape diulaho apa yang kamu perbuatlah itu untuk Tuhan. Maranga hape na tauna di bagasan ngolut tahun ima ikut dohonot tado bukan untuk manusia tetapi untuk Tuhan. Asa di sini nak ngani di bagasan turpu tahun di doktu hita. Maka holongi debata. Hibul didok si Musa unang lupa na sida alani di tonahon sada tonaido gabenan tonahonotta makkaholongi debata nuai persoala tatonahon do peamang do hotamui nang maknonahon ima makkaholongi debata marhite huriana HKBP so tumbe nang dihaholongi yana kottaibe debata huriaton gabe di paroaroa pantas dohita nama doksongon huria HKBP huria na pinajongjong ni debata alai di paroaroha huriana habe di rona keng di 5 Musa bidu onom ayat 5 omma tonahot tuaka pinopar tupahopum ditiki udul-hudluho ditiki mangamangan dung hehe dung moro ima tonahom haholongi debata sian nasa roham do sian nasa ati-atim ido amang lungun ni rohatta di partikiano sotungbe dak tatonaho be makka holongi sotungbe dang cinta tu debata marhidi huriana HKBP
Ido halobian ni iman akan bangsoi kelebihan umat Israel ketika mereka menjadi orang yang fanatik, menjadi orang yang kuat, gawe holong rohana ima ditonai barak olah lagi meret siak kapor sian ne dan holna sida meret sian budaya ne mereka begitu mencintai dan amnesia rohani binasida dan dilupa hobbe perdalanan di bangsoi. Mereka tidak melupakan Tuhan, tidak pernah melupakan sejarah, tidak melupakan budaya dan maila nasida songon bangsa Yahudi. Satu tikion mereka tidak pernah malu. Odo tada nama kaholongi di bata, so tunggu hita pe nunga maila hita margatai. Sudah malu kita marga sinaga, sudah malu kita marga si ombi, sudah malu kita marga si burian. Nunga maila hita, ido tada nama kaholongi. Molo makaholongi di bata dang na pola di bata asa belot tadi bata tidak, kita bukan dipanggil untuk membela Tuhan dan gabe belota membela di bata kita. Untuk apa kita bela Tuhan? Ai mana maha kuasa do, maha besar do, maha kuat do, ai maha besar di mana kuasa boleh kebelotai. Tuhan tidak menginginkan kita membelanya, tetapi mengasihi. Maka holongi sian nasa gogo sian nasa hosa alania alanunga dele kosana tu hitam. Tuhan sudah memberikan hosana. Bayang gua apalah kita anggo apalah hosa bauna pola hosa taita leujo songo dalata maka holongi di bata alang gua apalah hosa rupani alani di igil do di hawa kadonga sahapor seang di bagasan turpukong asa maka horongi di bata sian hibul nirohat. Tabuka maju sada Yohanes bidutulu ayat 9. Sada Yohanes bidutulu ayat 10. Bui bahasa Indonesia, bui bahasa Batak. Ya di jahon. Amak situ nama dapo dah. Ya isi manang dapo bahasa Indonesia pun bahasa Batak enggak apa-apa. Ya amang gultum. Sada Yohanes tolu ayat 9. Daun lagi. Sada Yohanes tolu do. Asing Yohanes. Sada do. Ya, sada. Ya, jauh nama. Ya. Hamu akka hanaha unang mahatatang doho dilatta makaholongi naing mamarkite hite pabahenan dohot hasitongan. Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan, bukan dengan lidah kita ini, tetapi dengan perbuatan. Holong ni roha da pola do hodon ni inai do amai una pola suku kamu inai holong do roham to pa una pola hiriki pe di boto di pola syukur ni alai kita harus mewujudkan da pola siap katai aku mencintaimu, aku mengasihimu. Berengomuna me holong ni rohana siap pengorbananna, berengomuna maro holong ni rohana siap pabainanna di tikulang tahun hiaro itu hormanangna baju manangna sepatu begitu dah. Masa suami istri apalah mangap parupani songon da kiai surprise tuinatai ulang tahun songon holong niro harupani bayang boy holak kata holong niro hai harus diwujudkan dari pengorbanan. Amin. Beido tong molo holong roha alan hiar songonon yama kebatian padang akan aposo kebatian jadi halaki pas di pantai di kebatian pantai Menesida. Apa di tiki kebatian pantai diskusi mereka adalah dengan pendeta tentang kasih. Odo judul itu bahwa kebatian padang kita retreat kita adalah tentang kasih. Apa harus lagi merlima buhalak. Banyak kamu mau opak pusia tunjuk tangan mengalir tangga apa sudi tentang kasih dan makna dan luar biasa diskusi nasi sampai kewalahan paditai.
menerangkan do macalo akka masukan-masukan. Hola sahala maadong saya sisi duli-duli. Saya hirana saya sisi mahirna mau to memang. Ale dia makadongan dung piga-piga jum diskusi nasida aroma berteriak tolong inna sada ini nama ala iana konna met na berenang di pantai tenggelam di sedot gelombang di lauti tak tolong mah itu mereka ti makan aposon ale harna terjadi itu mamutu do arong mamutu terarong do ma video adong ma live adong ma macam-macam marupani ale yang guna lau na terjun laho tulauti holan bawa nasib nak kaningani itor terjun di mana itor diangkat dari selauti isi do parholong ima tidak pola makatai saya iba bahas samu tari utolong anggo merbere di pijam nangar lapatan ni anggo merbere di pihak kahita nasamudar lapatan ni ikon imana kengan pengorbanan alanido tuhat tadi bata haholong ima di bata sian nasa roham do sian nasa gugung do sian nasa ngulum lapatan na di siasa hibul makaulong ini bata hibul memuji di bata hibul lau masobatu di bata begitu dah apalagi namar huli HKBPO asipata holong ni rohana hira holong ni kapal selam do begitu hira holong kapal selam mula pala pas kadoh natal nugu gerejo sampai batenda hibul rohana tu di bata ale saya natal do ai nga satu ngarak teri debe rupani dak songoni molo hibul tu di bata alani do na parjulo nak kaisahani ha holongi ma di bata sian nasa roham do sian nasa ati-ati do sian nasa ngulu dapat dua di ayat 30 sade satu ayat 32 dipangidor ima pati raya napa dua kon ima maka holongi donga jolma mengasihi hidup penduduk nakai ngani di ayat 30 sare ha holongi ma dongamu dongam ha holongi dongami dusun dirim Roma Tuhan Yesus nang hidup si Yohanes me di sada Yohanes 4 ayat 20 pergabus dohala madok holong rohana tu di mata alai dihosomi dongan najol itu ala pendusta pembohong jika masih ada musuh kita mau ladong dope musuh ta pergabus doi alani amang do taminang adong dope musuhmu bapuji tua mang wow yakin dan ruas dia KPD pok dang holo bermusi dang holo berbeda ala di do debata doi pergabus doi molo di holong rohana tu de bata ala yang dope sogoni rohana molo di ide mana di gereja molo di dari pertanyaan molo di dari margana itu juga ala pembohongan ala ni tung ido di igil de bata maka holongi donga jolman ikut songon di dok nakengani dusun dirim dui apalagi namar simatua apalagi namar anakon apalagi nama rumah tangga bagaimana kita menghadirkan imana keng holongi hola rohita tujabuta hola rohita di bagasta ketika kita suami istri dan anak ikut menghadirkan maka holongi nang di tetangga imana keng ani dari daniam songon nani dok ni hatan di bata dia mai holongi dari di bata na adong di bagasa kita hidup benda kurang ede ni halak batak beda kamu ede ni halak batak ini suri ede rohani do suri akede nata dehuni bere kamu hola kolong do suri hola kolong di namar halle pe holong di namar hamarangi pe holong bere kamu suri ede ido be bakasarai aru pilkada muse di daerah-daerah dia hola kolong huha holongi o barakoto to homang narao manana berapa satu kepala mana ni ring minoto rupani banggo gede luar biasa do bakar rupani namar mariana kope namar paromai penwai ido nak kengani maka holongi donga jolma doso dirim alani bagaimana kita menghadirkan kasih itu asa songo dirita imana kengani unang adong be parbola-bolaton unang adong be perselisihan unang molang simbolis aisada senjata yang dipakai oleh iblis melawan manusia adalah hanya menghancurkan holong niroha syarrohat taido menghancurkan holong niroha syapikirat taido ido senjata ni simbolis
Alani sak gampang simbolis mangalo jolmai bagaimana menghancurkan kasih itu dari hidup manusia. Itu yang berbedai sima Tuhan dan paromen. Berbedai na sila to. Berbedai ma paromen no do sima Tuhan. Apalah suguhnya marwani paromen no. Lalu jangan roh tu sima Tuhan ko. Saya to korana salah. Saya to korana rani paromen no. Ujung ngasih si memana lah memana tu dokter. Ayah. Magiging mga sima Tuhan. Suguh hiro ako. Ayah haro. Nah, next sa tao na marumah tangga do sima Tuhan ko. Do anak nai. Apalah suguh maru aku mengide sima Tuhan ko. Jadi bahama asa buinian mati pelan-pelan. Sima Tuhan ko. Alin ang tedai na to. Jadi balik maju racun ni na to ka. Asa racun jo di sima Tuhan ko. Beju juga. Baroma dokteron atau butime. Tabay mati pelan-pelan 2 minggu ini. Lasorani para menau. Berarti mati di mana nung 2 minggu? Mati. Ina dokteron. Jadi iba meresep. Jadi para menau hebat. Ay 2 minggu na mati naman nung si batako. Bangga pala bersi batako 2 minggu. Burjuan nau. Beturato inang makan apa? Burjuan betul. Bahasa dok diudah ni mana ma? Si 2 minggu bapak lah tabu ma pakai lalan ni. Paromen no, songo ni sima tu no, tabu ni burjuni paramai konan. Batu ngapalah holok kieu maruhan sina, apalah tabu ma, HP tinggal sederina nama. HP ro paromen no, menyesal memana. Aku yang sutung mati do sima tu akon, ena burjuni HP sima tu, lu bisa ngon omakku HP burjuni sima tu akon, nar paromen no. Ujung ngalame mana tu dokter, ai resep ni dok mi HP marsugu terakhir mati nama sima tu aku. Mekel ma dokter ini bahasa mati akan 2 minggu perjanjian ta inang anggo na hole ani na keng racun na ni daw vitamin C dui na hole tu si matawin vitamin C dui anggo racun nei rohami do pikiran mi do asyata mi do racun na salilengon ternyata setelah kau buang racun itu dari hatimu dan dari pikiranmu ternyata vitamin C membuatnya silam siak matu si matone dalam siak masih dia ujungnya masih hawala ma nomor 52 ni ngomaro pani alani nomor paramai do nomor 52 burju di son so tu arong nomor berair ma paramai do 52 bahasa do ikon bahira buru nama ni ngomaro pani bakompak ma lam tabu ma menikmati ngulun amin na parpudi ma Yesus mau menyatakan kepada kita mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama adalah sama seperti diri kita sendiri. Mengasihi golut tahun hidup benedok amat tapotas purba. Kasih itu adalah menembus batas. Kasih itu adalah bagaikan makanan, bagaikan garam dalam makanan. Iko perjolo mai mana kengening. Iko kaholongak kudo diriku. Alani Roma Tuhan Yesus di Matius 7 ayat 10. Aha neng bero ni halak tuho imaulan. Apa yang mau diperbuat orang lain bagimu, itulah lakukan. Molo neng dihaholongi haholongi dong kami. Molo neng dihormati hormati dong kami. Jangan engkau mengharapkan engkau disayangi, engkau dicintai, engkau dibantu, padahal engkau tidak pernah melakukannya. Alani dia mau ido tadana, molo holong rohata tu dirita. Molo holong rohata neng ima diriton holong rohata. Baik kau mah, asa holong rohaku tu dirikon, ikon ido ulah honokku. Turong aku jolma. Ikon ini ulah honokku tinatak. Idu benna udah ke bawah mani. Anggo songonau dangarong behaci iro aku tinato. Las bohape bani nato tua mebelben mangna dia. Tu sarong be olo muru kau. Karena apa? Karena saya berpikir. Ai molo songoni ku harap posani mana ko ino. Alani anggo tinata ba. Ku korbat to data tek kur pikir aku ni kumarapani. Baik ku songoni do hita. Korbankanlah bagi suaminya, bagi istrinya. Bahasa merbarar suami istri. Itu tidak perlu lagi karena mengasihi diri kita sendiri. Harapkan lagi, korbankan perasaanmu, korbankan pikiranmu, dan jadikan ikudohonokui ikusiat duhita rohatong rohamune amang dotamina dokma dilalai inatai. Itu asa tabu dokma dilalai amatai. Karena kita akan menikmati bagaimana Yesus menyatakan songonima jalo ommu, songonido jalo otta. Karena itu saudara-saudara, di sini dipengot tuhita asa nang pedi bagasang ngulutong atong parholong mahida.
Malah kita diingatkan dengan kasih sayang itu. Nang ido suan hola Jesus do holongi atau mangulu mahita di bagasak kolong na sedibata. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata di pengoto kami gabi halak parholong. Maka holongi ho siyan nasarohanami. Maka holongi ho Tuhan do di keluarga nami. Maka holongi ho Tuhan nang disidi ulon nami. Gabi ho ali Tuhan ujahan nami. Jala di bagasan ngulu nami o Tuhan molonunga ho Tuhan mangulu. Tahu mahami Tuhan marnida habal gaumi. Holong mi Tuhami Tuhan nong nila ko hosam umoko pami. So ngoni manang parholok kami tulungan nami jolma. Na berbeda agama nami, na berbeda haporsion nami, na berbeda nang akastatus nami. Itu Tuhan halak na di halomoko. Di halomo sudi Tuhan marale-ale, mardongan makaholongi nang berbeda agama nami. Nang berbeda suku nami, ikut sudi Tuhan ale-ale nami, holongan nami. Itu Tuhan na manuan holong nirohain. So ngoni manang ali Tuhan diganuk tu diri nami, naik kaholongan nami diri nami Tuhan. Atau molo holongi kami diri nami, jagon nami do Tuhan kesehatan nami, jagon nami do Tuhan ima nguru nami, jagon nami do nan akan nauli akan adinggan. Alani asaulo kami menuan akan nauli akan adinggani. Sohon nawarapok kami di bagasan nguru nami on benon ni halak Tuhami. Ali Tuhan debata pasu-pasu ma hatam nabadi. Lasongoni ma Tuhan las nami di bagasat tikion. Ima las rohanami di pasu-pasu sadar dana bawa di keluarga ni amanami amang galetong seturi inang setia maduma buru manurung pasu-pasu ma Tuhan dana naung ni palemi homi rakdo natorasna songoni ma Tuhan dirus ni huriam neng marsaka mardonga saripe ya mawa kurniawan talem benua dohot tunanganna Dania Irvina boru manurung asimaroham ali Tuhan debata homa napatuluson pardonga sarepan nasida na somoni Tuhan diana komu Yohanes Sigalingging dohot dwi lestarida boru seturi homa Tuhan patuluson pardonga sarepan nasida nan di bawah kesetangan nami Tuhan bonon nami do dihabuk ni rohan nami nang jumolo Tuhan di alapo ima ina nami nyonya situpul elmas natiar boru hasibuan Tuhan asima roham di sudi pino parra homa na mga halion apul-apul na sumurung do guguri barang nasoni Tuhan disakap ni pesta puncak ama di tanggal 17 November pasu-pasu Tuhan dirancana do sakap ni parahion ama asa di bagasan holong na siya Tuhan masih tupahan. Nangali Tuhan debata di kunjungan gereja na pinatupan ni Huriam siyan punguan inahan na tu HKBP Petojo. Totong mali Tuhan pasu-pasu kunjungan na sida makorhon parsaoran na uli tonga-tonga ni Huriam. Nangali Tuhan di laporan ni pesta Gotilon do laporan ni pembangunan nami Tuhan tung masayuli lasrohan nami Tuhan di panupahion na karus ni Huriam marhite pilihan na araga di holong ni rohay Tuhan lasrohan nami buhay Tuhan sudi sikop Tuhan nang songoni di arko pe Tuhan na budari lasrohan nami Tuhan di pesta pembangunan ni Huriam arko luar biasa Tuhan idu ilalahami Tuhan pasu-pasu na balga buhay Tuhan ima masih tupahan na karus ni Huriami ali Tuhan debata songoni ma nang diakat salu narus di udah mulai dana saat tu nama tua dia nomu Tuhan ai paso do gacang ni umur terlumobi ma Tuhan di bagasan parsahiton asal leonomu hahi pasong dia manami amang payaman sihaan dia nakon nami Dafril Gultom songoni di nanami inang Riani Tresia buru rajaguku songoni nang di boto nami di angginami si Fernando Ambarita Oma Tuhan nama liang gugu nebaro tuah karus ni Huriam. Nang soni Tuhan asa kuara kami akan dipemulihan dibeli Tuhan. Tuhan asiroham marhite tangian na karus ni Huriami Tuhan bui dapo akka gugu do hamadumon. Natongon na ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan di bagasan minggon. Pasu-pasu na sida Tuhan sonang so ribu-ribuan. Nangali Tuhan debatan di bangso nami do di pamaret tanami pasu-pasu na Tuhan
Lumobi portibio Tuhan, damem doh masya holonga sadut na Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Kurasi kami sedusa penganosan nami, asa badia kami dia dupamu. Oma Tuhan napasi kopus di Tuhan tangiang do elet damo sesame hobartu sakka. Mau lihat medio Tuhan. Amin. Mari demehita laus tapasaha ma piliata.
amanami na di bano gijang. Odo hararon ni salukut sile kuleho na dinggan do na salibaso na molitus. Upas atay masyan nasa na namitomil nami tuho. Sa ijala may gabi uap na husus di julong. Paso-paso may taramuti asaw pa sa kami pilyanon. Pati puno jom itong-atongan ni Kuriam do di portibion. Bugay marukan namin marhiti-hiti dim. Salam tanabi gudang di sile-kuleho mito kami. Salam girgir madok mau lihat itu om. Mari hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Namin songop panesa namin di dosa no nomor dosa Tuhami unak kami teguh itu panguncunan palu amahami sian pangago.